Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана ша доккхуш ма-хиллара, рогӀера доккхуш сагӀа ду, ахчан совгӀат ду даийтина Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондера, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. И сагӀа таро йоцучунна, тӀаккха гӀийла бохкучарна, алапа кӀезиг долчарна доккхуш сагӀа ду, царна гӀо-накъосталлина. Фондин куьйгалхо ша йолу вай мехкан нана Аймани Несиевна, Дала къобал сагӀа дойла и сагӀа, Дала шен дуьхьа дойла, Дала диканца бекхам бойла. Иштта мехкан да волу вай Рамзан-Хьаьжа, Дала къобал сагӀа дойла. Даимана гӀийлачу нехан хьоле хьоьжуш бу уьш, ницкъ кхочу барамехь сагӀа доккхуш а бу уьш. СагӀанан болх боккха болх бу, цунна къайле йоккха ю. Къуръан чохь сагӀанан болх чӀогӀа буьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано сагӀанан болх чӀогӀа буьйцу, сагӀано массо а вон хӀума духатоху аьлла, беркат тӀедохьу аьлла, сагӀанан бахьана долуш Делан оьгӀазло духатоху аьлла, АллахӀ Дала царна шена ма-хетта, Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла.